Santina! Santina stava 'n faccia a casa di ma nanna. Stava sempre seduta dietro la finestra che dava nel cortile, nascosta dalla tendina che lei stessa aveva ricamato. Ma se guardavi attentamente dda finestra, di tanto in tanto vedevi na mano di fimmina che leggermente scostava la tendina. "Vengo, mamà, vengo", rispondeva rassegnata Santina mentre riponeva la tendina al suo posto. "Santina! Santina!" "Vegnu, mamà, vegnu." Posava il tombolo sul piccolo tavolo che aveva di fronte. "Santina! Santina!" "E vegnu, mamà, vegnu", rispondeva ancora Santina, mentre tirava fuori dal cassetto in alto la boccetta con le gocce, sotto lo sguardo fisso di un Gesù di un quadro posto sul cantarano. Da piccola, Santina, accanto a quel quadro trovava un cioccolattino, un biscutteddu, na caramella. Ora ddà allatu c'era un bicchiere a calice ricoperto da un centrino ricamato da Santina e una bottiglia da rosolio tutta colorata, ripiena d'acqua a metà. "Santina! Santina!" "Vegnu, mamà, vegnu." Versata un po' d'acqua nel bicchiere e contate le gocce, portava la medicina alla madre. Po' riposava u bicchiere supra u cantaranu, u cummigghiava cu centrinu e tornava a assittarisi nta seggia arreri a finestra. Ma prima d'assittarisi n'autra vota Santina leggermente scostava la tendina pi taliari ntô curtili. Santina era bedda, comu lu suli nta li spica di granu, ca pareva na ballerina, pareva. Certi voti Santina nisceva di sottu u lettu ranni na cassa di legnu, a rapeva e dda intra c'eranu linzola, tuvagghi, c'era il corredo. Ma ddi linzola e ddi tuvagghi aveva assai ca eranu nni dda cassa di legnu sottu u lettu ranni. Santina a rapeva, nnacava anticchia a testa e a turnava a chiudiri pi rizzittarila sottu u lettu. Di quannu Santina non era cchiù na picciridda, ca aveva addivintatu na signurina, ntô curtili ci passava sulu pi jiri a truvari i parenti o a duminica pi jiri a missa. Appò u curtili u taliava sulu arreri a finestra, canziannu la tendina che lei stessa aveva ricamato. E cchiù voti Santina canziava dda tendina, alleggiu alleggiu s'avvicinava nta vitrina e currennu currennu s'ammucciava si nnô curtili c'era Giovanni. Di picciriddi, Santina e Giovanni jucavanu anzemi, po' criscennu non si parraru cchiù. Di ranni, quannu Giovanni ncuntrava a Santina, si livava la coppula, segnu di salutu e di rispettu. Santina addivintava rossa, faceva comu pi ridiri, calava a testa e currennu currennu passava avanti. A duminica, a nisciuta dâ missa, Giovanni, tutto zazzato, col vestito nuovo della domenica, si livava la coppula, 'n segnu di salutu e di rispettu. Santina addivintava rossa, faceva comu pi ridiri e pinsava â cassa cô corredo sutta u lettu ranni. Non venne una domenica a levarsi la coppola a Giovanni e non venne neanche le domeniche appresso. Qualche tempo dopo tornò Giovanni, tutto zazzato, col vestito nuovo delle nozze e il bouquet da dare a Lia, a figghia dô fatturi. Non sorrise più Santina quando incontrava Giovanni, ca si livava ancora a coppula come un tempo, ma continuò a scostare la tendina pi taliari ntô curtili.